Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Аван хаклӑ тусӑмсем, ытарайми чӑвашӑмсем, мӗнлерех пурӑнатӑр, пурнӑҫ урапи мӗнлерех кусса пырать-ха, вӑл вара малалла та малалла тип-тикӗс ҫулпа кустӑрччӗ. Паянхи илемлӗ кун сирӗн сӑн-питре йӑл кулӑ ҫиҫтӗр. Ун валли вара сӑлтавӗсем тупӑнсах пыччӑр. Паян вара ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшӗ кӗҫнерни кун. Мӗн тери хӑвӑрт шуса пырать вӑхӑт. Урамри ырӑ шӑршӑ сӑмсана кӑтӑклать, чун ӑшӑ хӗвеллӗ кунсене кӗтет. Шансах тӑратпӑр вара ҫанталӑк ӑшӑтасса, ҫумӑрлӑ ҫанталӑк иртсе каясса. Чӑваш наци телевиденийӗнче вара пурне те эпир ырӑ та ӑшӑ кӑмӑл парнелеме васкатпӑр. Паянхи илемлӗ юрӑ та сирӗн чун уҫҫи пултӑр, тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Янра купӑс, кӗмӗл купӑс, чунӑма уҫҫа ярса. Янра купӑс, кӗмӗл купӑс, телее ҫеҫ йыхӑрса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Тӑван яла, аслӑ яла, таврӑнасчӗ каялла. Тӑван яла, аслӑ яла, эх, чысласчӗ малалла. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ҫамрӑк хӗре, чипер хӗре, парнелесчӗ сар чечек. Ҫамрӑк хӗре, чипер хӗре, ах, упрасчӗ чӗрере. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Тавах, атте, тавах, анне, ҫак илемлӗ парнешӗн. Тавах, атте, тавах, анне, ҫуратса ӳстернӗшӗн. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Эй! Янра купӑс, кӗмӗл купӑс, чунӑма уҫҫа ярса. Янра купӑс, кӗмӗл купӑс, телее ҫеҫ йыхӑрса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Эй! Юрату асамлӑ та хӑватлӑ туйӑм, вӑл пурӑнма хавхалантарать, ик ҫунат хушать, телей кӳрет, савӑнӑҫ парнелет. Эпир вара тепӗр хутчен аса илтеретпӗр Чӑваш наци телевиденийӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле эпӗ, Ксения Алексина. Паян эпир вара сирӗнпеле сунчӑк пирки калаҫатпӑр. Тепӗр майлӑ каласан, зонтик пирки сӑмах пуҫарӑпӑр. Ахальтен мар, мӗншӗн тесен паян сунчӑкӑн ҫуралнӑ кунӗ. Ҫавна май зонтик пирки эпир сире кӑсӑклӑ пулӑмсемпе паллаштаратпӑр. Грексемпе римлянсем тухӑҫ халӑхӗсем пурте зонтик пуррине пӗлнӗ, анчах та пурте унпа усӑ курайман. Хӑшӗсене чин тӑрӑх вӗсемпе усӑ курма юраман. Ҫавӑн пекех малтанхи сунчӑксем йывӑр пулнӑран ӑна тарҫӑсем йӑтса ҫӳренӗ. Авалхи зонт хальхи пек мар 2 килограмм ытла тайнӑ тата вӑл пысӑк конструкци евӗр пулнӑран ӑна ятарлӑ чурасем кӳрсе тӑнӑ. Ҫавӑн пекех пӗрремӗш зонтик Китайра пирӗн эрӑчченхи 11-мӗш ӗмӗртех пулнӑ. Авалхи Китай халапӗ тӑрӑх ахаль платникӑн юратнӑ ахаль платник юратнӑ мӑшӑрӗ валли хӗвелтен пытанма йӑтса ҫӳремелли тӑрӑ евӗрлӗ хӳтлӗх хатӗрленӗ. Ҫакӑнтан вара сунчӑкпа усӑ курма тытӑннӑ та. Ҫавӑн пекех Египет фараонӗсем валли зонтиксем пальма ҫулҫисенчен тата кайӑк тӗкӗсенчен тунӑ. Фараон зонтикне ҫумӑртан мар, хӗвелтен пытанма ӑсталанӑ. Тата ҫавӑн пекех Францинчи 13-мӗш Людовик вӑхӑтӗнче хӗвелтен мар, ҫумӑртан хӳтӗленмелли зонтиксем пӗрремӗш хут туса кӑларма пуҫланӑ. 1637 ҫулта йӗркеленӗ король пурлӑхне сӑнласа панӑ чухне ҫумӑртан хӳтӗленмелли зонтиксене уйрӑммӑн асӑннӑ. Ҫавӑн пекех 16-мӗш ӗмӗр ҫурринче арҫынсене зонтиксемпе усӑ курма намӑс тесе шутланӑ. Раҫҫейре пӗрремӗш зонтиксем пӗрремӗш Петӗр патша вӑхӑтӗнче усӑ курма тытӑннӑ. Ӑна Голландинчен кӳрсе килнӗ. Ҫавӑн пекех сунчӑкпа эпир кулленех усӑ куратпӑр, ҫумӑртан тата хӗвелтен пытанма тӑрӑшатпӑр. Паллах, пирӗн кӑларӑмра кӑсӑкли тата та нумай пулӗ-ха, сире кӑсӑклӑ пулӑмсемпе тата та паллаштарӑпӑр-ха. Халӗ вара канса илме чун киленӗҫӗ валли, паллах, илемлӗ юрӑ сире валли пултӑр. Тархасшӑн, йышӑнса илсемӗр. Ах, савӑни, савӑни, тунсӑхлатӑн-и, санпа ман ҫинчен ас илетӗн-и? Иртрӗҫ пулсан та ӗнтӗ ҫулӗсем, анчах ас илсен шывланаҫ куҫсем. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех юрату пирӗн пурӑнать пекех. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен. та килен асилӳсенчен. Иксӗмӗр каллех ним пулман пекех, юрату пирӗн пурӑнать пекех. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен. Иксӗмӗр каллех ним пулман пекех, юрату пирӗн пурӑнать пекех. Иксӗмӗр каллех ним пулман пекех, юрату пирӗн пурӑнать пекех. Паллах, юрату асамлӑ та ҫутӑ туйӑм пулнине кашниех пӗлетпӗр. Ӑна пула пурнӑҫри кирек мӗнле йывӑрлӑх та хӑвӑртах сирӗлет. Ӗҫсем те ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫланса пыраҫҫӗ. Малашлӑха ҫутӑ, таса, телейлӗ куратпӑр. Чӗрене юрату кӗрсе вырнаҫсассӑн ҫӳл тӳпере вӗҫсе ҫӳрес килет. Ҫунатланса туйӑмсем ҫинчен савнӑ ҫынна пӗлтерме васкатпӑр. Вӑл та пире юратупа хуравласса вара шансах тӑратпӑр. Ҫавӑн пекех ҫу кунӗсем пуҫлансассӑн шкул ачисемшӗн каникул пуҫланчӗ. Аслисем отпуска каяҫҫӗ, чылайӑшӗ вара шыв хӗрринче тата хӗвелпе хӗртӗнме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та манӑн уйрӑмах аслисене ыйтса калас килет, ачасемпеле асӑрхануллӑрах пулӑр, енчен те эсир шыв хӗрринче канас тетӗр пулсассӑн асӑрхануллӑрах пулмалла, вӗсене куҫран ан вӗҫертӗр. Хӑвӑр та шыва кӗнӗ чухне асӑрхануллӑрах пулӑр, мӗншӗн тесессӗн шывӑн туратти ҫук. Кӑҫал Чӑваш Енре 13 пляж тата шыва кӗме ятарласа хатӗрленӗ 86 вырӑна уҫма палӑртнӑ. Пур муниципалитетра та ӑшӑ ҫанталӑкра чӑмӑлтатмалли хӑрушсӑр вырӑн пулмалла. Ҫак ӗҫе пур ял тӑрӑхӗнче те йӗркелесен янӑ пулин те тата та лайӑхрах вӗсем ҫак шыва кӗмелли вырӑнсем тата та лайӑхрах пулмалли пирки те кашни тунтикун иртекен планеркӑра сӳтсе яврӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫак сюжетпа паллашар-ха тархасшӑн. Шывӑн туратти ҫук тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Тимлӗхе ҫухатсанах унӑн тыткӑнне лекме пулать. Пӗлтӗр 20 ҫын путса вилнӗ. 30 ҫынна ҫӑлма пултарнӑ ҫӑлавҫӑсем. Шел, шыв ачасен пурнӑҫне те илсе каять. Ҫакӑн пекки икӗ тӗслӗх пулнӑ. Улатӑр хулинче, Патӑрьелпе Канаш, Пӑрачкавпа Етӗрне тата Елчӗк районӗсенче иртнӗ ҫул путакансен хисепӗ ӳснӗ. Аслисенчен шыв авӑрне лекнисенчен 67 проценчӗ пырне хаяр шӗвекпе чӳхенӗ пулнӑ. Арҫынсем хӗрарӑмсенчен явапсӑртарах пулни те курӑнать. Тишкерӳ ҫакна та кӑтартать. Пурнӑҫран уйрӑлнисенчен 14-шӗ шыва кӗме ирӗк паман вырӑнта путнӑ. Инкек хӑрушлӑхне шута илсе кӑҫал ку ыйтупа тата та яваплӑрах пулмаллине каларӗҫ ларура. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал 13 пляж тата шыва кӗме ятарласа хатӗрленӗ 80 ытла вырӑн пулмалла. Канашпа Улатӑр, Муркашпа Красноармейски, Елчӗкпе Шупашкар, Шӑмӑршӑпа Вӑрнар, Хӗрлӗ Чутайпа Патӑрьел районӗсенче шыва кӗме ирӗк паракан вырӑнсем ытларах пулӗҫ. Шыва кӗмелли тапхӑр ҫулсерен ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫланатчӗ. Кӑҫал вара ӑна кӑшт каярах уҫӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫанталӑк ӑшӑтсанах халӑх шыв енне туртӑнма пуҫланине, апла пулсан маларах хатӗрленсе яваплисен сыхӑ пулмаллине каларӗ. Тепӗр хутчен аса илтеретпӗр, шыв хӗрринче асӑрхануллӑрах пулӑр. Тата халӗ ачасем каникулта, ҫавӑнпа та вӗсене асӑрхама тӑрӑшӑр. Ҫул ҫинче те вӗсем халӗ машинӑсем ҫав тери нумай, ҫул ҫине тухса ан кайччӑр е пӗччен унта-кунта тухса ан кайччӑр. Ку та вӑл ачасен умӗнче пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Эпир вара тепӗр хутчен аса илтеретпӗр, Чӑваш наци телевиденийӗнче ир пулсан кӑларӑм малалла тӑсӑлать. Паян вара ҫӗртме уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗ кӗҫнерникун. Паллах, кашни кунах вӑл хӑйне евӗрлӗ пулӑмсемпе асра юлать. Акӑ тӗслӗхрен паян эпир айӑпсӑр хур куракан ачасен пӗтӗм тӗнчери кунне паллӑ тӑватпӑр. 1982 ҫулхи августӑн 19-мӗшӗнче Генеральнӑй ассамблея Палестина ыйтӑвӗпе ятарлӑ сесси пухнӑ. Палестинӑпа Ливан ачисем Израиль агрессийӗ пирки айӑпсӑр инкек тӳснӗ. Вӗсем йышшӑн пурнӑҫран уйрӑлни ҫинчен хурланса пӗлтернӗ хыҫҫӑн ҫак куна айӑпсӑр хур куракан ачасен пӗтӗм тӗнчери кунӗ тесе ҫирӗплетнӗ. Ҫавӑн пекех 1558 ҫулта акӑлчан купци тата дипломачӗ Антонио Джентиксон Атӑл тӑрӑх пӑрахутпа иртсе пынӑ чухне хӑйӗн кун кӗнекине Шупашкар ҫинчен ҫырса пӗлтернӗ. 1962 ҫулта Шупашкарта планпа экономика техникумӗ уҫӑлнӑ. Халӗ вӑл Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗ. Ҫавӑн пекех 1983 ҫулта Атӑл хӗрринче Прометей кану бази уҫӑлнӑ. Палӑртса хӑвармалла, паянтан православи тӗнне ӗненекенсемшӗн ҫимӗк эрни пуҫланать, анчах та кӑҫал пурнӑҫран уйрӑлнӑ ҫынсене ытти чухнехи пек ҫӑва ҫине кайса асӑнма юрамасть. Палӑртнӑ кунсенче республикӑри масарсем хупӑ пулӗҫ. Ҫак йӗркене Роспотребнадзор уйрӑмӗн ӗҫченӗсем кӑшӑллӑ вируса алхасма чарас тӗллевпе сӗннӗ те. Ҫавӑнпа та айтӑр-ха хаклӑ телекуравҫӑсем тепӗр хутчен аса илтерем. Халӗ ҫӑва масарсене хупнӑ, ҫавӑнпа та саккуна пӑсса пӗтӗм хамӑр ирӗкпе ҫӑва ҫине кайса ваттисене асӑнар мар, килте те вӗсене тӗрӗс-тӗкел асӑнма пулать. Ҫавӑнпа та енчен те эпир хамӑрӑн сывлӑха хамӑр упрама пултаратпӑр пулсан, ыттисен сывлӑхне те упраса хӑварма пултаратпӑрах. Ҫавӑнпа та пурне те манӑн сывлӑх сунас килет. Унсӑр пуҫне палӑртса хӑвармалла, паян Павел, Иван, Софья, Макар, Захар, Яков, Фадей, Даниил, Федор, Владимир ятлисем хӑйсен менелникӗсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче те хӑйсен ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвакансем пурах пуль тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та сире ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал тата телейпе юрату сунатпӑр. Сирӗн ятӑрпа илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпе, хатӗрлетен кунӗпе. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах, кайӑк-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах, кайӑк-ҫке сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫиттӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун. Сан Сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑнӑҫу, телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр Хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ир пулсан хӗвелӗ тухтӑр, каҫ пулсан уйӑхӗ тухтӑр, кӗлеткере ҫирӗп сывлӑх пултӑр, кунӗ ырӑ пулӑмсемпе пуян пултӑр. Халӗ вара ҫӑлтӑрсен вӑрттӑнлӑхӗпе паллашма вӑхӑт, ҫавӑнпа та гороскоппа паллашар тархасшӑн. Сурӑхсем паян кашни илтнӗ сӑмахах рифмӑласа ҫӳреҫҫӗ. Сирте ытла нумай вӑхӑт поэт тата кулӑш ӑсти таланчӗ упраннӑ иккен. Ҫӗнӗ ӗҫ коллективне лексен хӑвӑр ӑса кӑтартма ан вӑтанӑр. Вӑкӑрсен паян кану кунӗ йӗркелеме ӑнӑҫлӑ кун. Ывӑнни ирттӗр тесессӗн тӗрлӗ курӑк чейӗсем ӗҫсен аван пулӗ. Ӗҫлӗ хутсем ҫине алӑ пусма ӑнӑҫсӑр кун. Йӗкӗрешсен паян тӗрлӗ хыпарсене итлеме кирлӗ мар. Паянхи кун никама та шанма юрамасть. Пӗччен йӗкӗрешсем хӑйсен пулас мӑшӑрне, юлташне тӗл пулма пултараҫҫӗ. Вӑрӑм ҫула тухма тӑхтаса тӑрӑр. Раксен умне паян тӗрлӗ илӗртӳллӗ самантсем сиксе тухаҫҫӗ. Анчах та сирӗн тӗрӗс йышӑну тӑвас пулать. Юратура ӑнӑҫу ҫук пулсан кулянса ӳкме кирлӗ мар. Командировкӑсене кайма ӑнӑҫлӑ кун. Арӑслансен паян хӑйсен кӑмӑлне хӑпартма кӑмӑла каякан пулӑмсем ҫинчен аса илмелле. Хӑвӑр ӑслӑ ҫын пулнине ан манӑр. Пысӑк укҫа тӑкакланӑшӑн ан хуйхӑрӑр. Ӑна эсир усӑллӑ япаласем туянса ҫеҫ пӗтернӗ. Хӗрсене паян тахҫан хӑйсем чунтан юратнӑ ҫынпа тӗл пулма тӳр килет. Эсир ҫухалса кайрӑр пулсан та ҫӑвар хупми ан калаҫӑр. Ытларах вӑл калаҫнине итлӗр. Ӗҫре хутӑҫӗсемпе чылайччен ларас пулать. Тарасасен паян пӗтӗм енчен те ӑнӑҫлӑ кун. Сире ура хурас текенсем чылайӑн пулӗҫ. Анчах та пуҫа усма кирлӗ мар. Ҫынсем калаҫнӑ чухне вӗсен шухӑшӗсене ӑнланма тӑрӑшӑр. Скорпионсен паян хӑйсен вӑхӑтне тата вӑйне пӗлсе усӑ курмалла. Ӑнӑҫлӑ пулас тесессӗн ҫын хушнӑ пек пурӑнма кирлӗ мар. Тӑвансемпе пысӑк тавлашу сиксе тухас хӑрушлӑх пур. Хытӑ тарӑхса кайнипе сирӗн калаҫма сӑмах та юлмасть. Ухӑҫӑсен паян шутламасӑр пысӑк утӑмсем тума кирлӗ мар. Тимлӗ пулмасан йӑнӑш тӑвас хӑрушлӑх пур. Укҫа ӗҫлесе илме ӑнӑҫлӑ кун. Юратнӑ ҫын валли тахҫанах пӑхса хунӑ хаклӑ парнене туянатӑр. Тукачакисен паян апата нихӑҫан курман пек ҫисе лартма кирлӗ мар. Мӗншӗн тесен хырӑма вӑхӑтра чармасан пульницана лекес хӑрушлӑх пур. Савнипе урлӑ пулас мар тесессӗн пӗлсе калаҫӑр. Шыв тӑкансен паян туртма та, ӗҫме те юрамасть. Хӑвӑрӑн усал енсемпе сывпуллашма ӑнӑҫлӑ кун. Начарланас шухӑшлисем вара ытла ним ҫимесӗр ан пурӑнӑр. Каҫ кӑмӑллӑ та асамлӑ пулма шантарать. Пулӑсен паянхи кун килте е ӗҫре питӗ яваплӑ ыйту татса пама тивӗ. Хумханма кирлӗ мар. Пӗтӗм ыйтӑва васкамасӑр, ытлашши калаҫмасӑр татса паратӑр. Савнӑ ҫынпа хӑвӑра йӗркеллӗ тытӑр. Тепӗр хут пурне те ӑшӑ салам. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм малалла пырать. Сирӗнпе пӗрле эпӗ Ксения Алексина. Тепӗр хутчен аса илтеретпӗр. Паян вара ҫӗртме уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗ кӗҫнерникун. Сӑмах май каласан, ку шӑматкун ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче эпир сирӗнпеле вырӑс чӗлхи кунне, тепӗр майлӑ каласан, Пушкин кунӗсене паллӑ тӑватпӑр. Ахальтен мар, мӗншӗн тесессӗн шӑп та шай ҫак кун июнӗн улттӑмӗшӗнче Александр Сергеевич Пушкин ҫут тӗнчене килнӗ тата ҫавӑн пекех Александр Пушкина хальхи вырӑс литературин никӗслевҫи теҫҫӗ. Паллах, Пушкинӑн произведенийӗсене пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Ӑна пирӗн ҫӗрчӗмӗрӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенче пӗлеҫҫӗ, унӑн сӑввисемпе паллашаҫҫӗ. Хамӑртан илес пулсассӑн эпир ача вулама вӗреничченех унӑн юмахӗсемпе паллашать. Шкулта вӗреннӗ чухне эпир унӑн тӗрлӗ хайлавӗсене вулатпӑр, унӑн сӑввисемпе киленетпӗр. Паллах, эпир Александр Сергеевич Пушкинӑн сӑмахӗсемпе, сӑвӑ йӗркисемпелех кулленхи пурнӑҫра та усӑ куратпӑр. Енчен те хӗллехи сивӗ кунсене, хӗвеллӗ кунсене илес пулсассӑн эпир яланах мороз и солнце, день чудесный тетпӗр. Ҫапла вӗт-ха. Вот Кӗркунне ҫитсен вара эпир осенняя пора очей очарование тесе ялан ҫак сӑмахсемпе усӑ куратпӑр. Тата ҫавӑн пекех Александр Сергеевич Пушкинӑн сӑввисене тӗрлӗ халӑх хӑйӗн тӑван чӗлхине куҫарма тӑрӑшать. Ҫавна май эпир паян хамӑр та чӑваш халӑх поэчӗпе Валерий Тургайпа скайп мелӗпе ҫыхӑнас терӗмӗр. Вӑл та Александр Сергеевич Пушкинӑн сӑввисене вырӑсларан чӑвашла куҫарнӑ. Валерий Владимирович, ырӑ кун пултӑр сире. Салам пурне те. Чунтан чӗререн саламлатӑп. Ентешӗмсем, тӑванӑмсем, чӑнах та малта пысӑк уяв. Тӗнче поэзийӗн Моцарчӗ Александр Сергеевич Пушкин ҫуралнӑ кун. Ку поэзине, литературӑна юратакансене пурне те пырса тивет. Пуриншӗн те ку питӗ пысӑк ҫутӑ пулӑм. Ҫапла. Валерий Владимирович, паллах, палӑртса хӑвармалла, Александр Сергеевич Пушкинӑн сӑввисене пирӗн чӑваша ытти поэтсем те куҫарнӑ, вӑл паллӑ. Эсир те сӑвӑсене хӑйне евӗрлӗ сӑвӑсем суйласа илсе хӑйне евӗрлӗ чӑвашла куҫарнӑ, тӑван чӗлхене куҫарнӑ. Ҫак Пушкинӑн сӑввисене куҫарас шухӑш мӗнлерех ҫуралчӗ-ха сирӗн? Эп малтанах тав туса хӑварасшӑн Пушкинӑн сӑввисене ман умӗн куҫарнӑ хастар маттур чӑвашсене. Ку революцичченех пуҫланнӑ пулнӑ. Акӑ эпӗ кӑтартма пултаратӑп вулакансене ҫак тӗлӗнмелле паха кӗнекене. Кӑна пирӗн хисеплӗрен те хисеплӗ Геннадий Юмарт кӑларнӑ 2004 ҫулта Пушкин чӑвашла янӑрать. Вот кунта вӑл шӑпах пуҫтарнӑ Пушкинӑн сӑввисене тӗрлӗ ҫулсенче куҫарнӑ хайлав поэтсен хайлавӗсене кунта Турхан Яковӗ те пур, Ваҫҫа Аниҫҫи те пур, Иван Ивник, Николай Теветкел, Геннадий Юмар, Юрий Сементер тата ыттисем те. Ҫав вӑхӑтрах ку кӗнекере Пушкин, чӑваш поэчӗсем Пушкина халалланӑ сӑвӑсем те пур. Петр Хусанкай, Николай Шелепи, Иван Ивник, Стихван Шавли, Аркадий Эсхель, Василий Усле, Валентин Ахтубай, Гурий Комиссаров тата ыттисем те. Урӑхла каласассӑн, Пушкин патне чӑваш ҫыравҫисем яланах туртӑннӑ. Урӑхла пулма та пултараймасть. Пушкин тӗлӗнтермӗш, вӑл тӗлӗнтермӗш, вӑл туртать хӑйӗн патне. Вот ытти-хыттисӗр пуҫне эп ҫакна каласа хӑварасшӑн. Вырӑс халӑхӗ, вырӑссем Пушкина юратнинчен тӗлӗнмелли ҫуккӑ. Ахальтен каламан ведь пӗр ӑслӑ ҫын Поленов художник каланӑччӗ пулмалла, йӑнӑшмастӑп пулсассӑн, Пушкин наше все тесе. Анчах та Пушкина тутарсем те юратаҫҫӗ, пушкӑртсем те, калмӑксем те, якутсем те, эпир те, чӑвашсем те юрататпӑр. Мӗншӗн? Кун пирки пурте шухӑшласах каймаҫҫӗ. Эпӗ ҫакӑн сӑлтавне хам валли тупса палӑртрӑм. Мӗншӗн тесессӗн Пушкин хайлавӗсенче нимле мӑнкӑмӑллӑх та ҫуккӑ. Вӑл чӑвашсене, пушкӑртсене, калмӑксене, ытти халӑх ҫыннисене вырӑс халӑхне юратнӑ пекех юратать. Ҫакӑ тӗп вырӑнта тӑрать. Ҫавӑнпа та эпир пурте Пушкина юрататпӑр, ун умӗнче пуҫӑмӑрсене таятпӑр. Валерий Владимирович, Пушкинӑн пӗрремӗш сӑввине куҫарнӑ сӑвви хӑшӗ-ха вӑл? Хӑш сӑвва эсир малтан тытӑнтӑр куҫарма? Ҫапах та эпӗ малтан каласа хӑварасшӑн, эпӗ куҫару ӗҫӗпе чылайранпа ӗҫлетӗп. Чылай кӗнеке эпӗ кӑлартӑм куҫару ӗҫӗнче. Акӑ нумаях пулмасть Белоруссен поэзине кӑлартӑм чӑвашла. Курнать-и? Курнать, курнать, аха. Курнать. Акӑ нумаях пулмасть казах поэчӗн кӗнекине кӑлартӑм чӑвашла Бахытжан Канапьянов Жан Бахыт текеннине. Тата маларах кӑларнӑ эпӗ Муса Джалилӗн Совет Союзӗн паттӑрӗн тутар поэчӗн кӗнекине чӑвашла куҫарса кӑларнӑ. Габдулла Тукайӑн кӗнекине куҫарса кӑлартӑм чӑвашла тутарсен аслӑ поэчӗ. Расул Гамзатов кӗнекине кӑлартӑм чӑвашла. Унсӑр пуҫне Атӑлпа Урал тӑрӑхӗнчи ҫичӗ халӑхӑн чи паллӑ поэчӗсен сӑввисене куҫарса кӑлартӑм чӑвашла. Ку Кавказ поэзийӗн антологийӗ. Кунта вунӑ халӑхӑн 14 поэчӗн сӑввисем, эп чӑвашла куҫарнисем. Ку тӑванла балкар халӑхӗн Кайсын Кулиевӑн кӗнеки эп чӑвашла куҫарса кӑларни. Урӑхла каласассӑн Пушкин патне ҫывхариччен малтан ман куҫаруҫӑн университетне пӗтерме тиврӗ. Уйрӑмах эпӗ мухтанатӑп Пушкинчен малтан Европӑра палӑрнӑ вырӑссен аслӑ поэчӗн Гавриил Державинӑн Бог одине, Турӑ одине чӑвашла куҫарнипе. Вӑл пӗрре те ҫӑмӑл мар пулчӗ ӑна куҫармашкӑн, мӗншӗн тесессӗн ода ҫав тери ансат мар. Акӑ темиҫе йӗркине кӑна юрать пулсассӑн илсе кӑтартатӑп. Тархасшӑн итлетпӗр. Мӗнлерех кӑткӑс пулчӗ ӑна куҫарма. О ты, пространством бесконечный, живые движения вещества, течением времени привечный, без лиц, в трех лицах божества, дух всюду сущий и единый, кому нет места и причины, кого никто постичь не мог, кто все с собою наполняет, объемлет, жизнь сохраняет, кого мы называем Бог. Ҫакна куҫар-ха чӑвашла. Ансат мар ведь, ансат мар. Акӑ вӑл вӑрӑм ода. Акӑ эп еплерех ӑна куҫартӑм чӑвашла. Турӑ, эс уҫлӑх пек, вӗҫӗ-хӗррисӗр, эс ӗмӗр чӗрӗ юхӑм пек, эс вӑхӑт иртнине сисмесӗр ҫиҫен виҫ сӑн пӗрлӗхӗпе, эс пур ҫӗрте те пур асамлӑх, сӑлтавсӑр мӗнсӗр эс хӑватлӑ, эс вырнаҫмастӑн ӑстӑна, эс тӗнчене хӑвпа тултарнӑ, ӑна пуласлӑх эсӗ панӑ, пӗртен-пӗр Турӑ эс кӑна. Эп малтанхи йӗркесене вуласа патӑм. Мӗн тери асамлӑ сӑмахсем. Хӑватлӑ, хӑватлӑ. Эпӗ ҫавӑнатӑп вӑй ҫитернӗшӗн Державина чӑвашла куҫармашкӑн. Эп ун ытти сӑввисене вара ерипен-ерипен Пушкин патне ҫитрӗм. Мӗнле пулчӗ? Мана кашни ҫулах тенӗ пекех тахҫантанпах чӗнетчӗ Болдинӑна. Унта июнь пуҫламӑшӗнче кану кунӗсенче шӑматкун, вырсарникун Пушкин уявӗ иртет. Болдина инҫе мар пирӗн патран тӳррӗн кайсассӑн 240 ҫухрӑм кӑна. Малтанах кайсассӑн эпӗ Александр Артемьевӑн куҫарӑвне вуласа патӑм. Я помню чудное мгновенье, передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты ҫавна. Иккӗмӗш хут кайнӑ чухне шутла, Мӗнле-ха вара Державина куҫарнӑ, Гамзатова куҫарнӑ, Тукая куҫарнӑ, Болдинӑра ҫын куҫарнине вулатӑп ялан теп. Хам куҫараймастӑп-им? Вот вара куҫартӑм пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Вара унта эп яланах Болдинӑра хам куҫарнисене вуласа паратӑп юлашки вӑхӑтра. Вот вара пӗтӗмпех ҫак эпопея вӗҫленчӗ эпӗ Пушкинӑн ҫакӑн пек кӗнекине кӑларнипе. Чӗрем ман Юля сирӗнпе, ку Пушкинӑн пӗр сӑввинчи пӗр йӗрке вӑл, а сердце оставляю вам. Кунта Пушкинӑн 65 сӑвви. Мӗнпе паха кӗнеке? Кунта малтан эпӗ чӑвашла куҫарни пырать, вӑл е ку сӑвӑ. Унпа юнашарах оригинал, Пушкин вырӑсла ҫырнӑ сӑвӑ тӑрать. Вот ҫакӑн пек кӗнеке эп вӑй ҫитнӗ таран парнелерӗм чӑваш халӑхне. Аха. Паллах ӗнтӗ, Валерий Владимирович, ҫак кӗнекери пӗр-пӗр сӑвӑпа манӑн та паллашас килет, пирӗн телекуравҫӑсен те итлес килет пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та ҫак кӗнекери пӗр сӑвӑпа та пулсан паллаштарсамӑрччӗ пире. Хаваспах. Кунта кашни сӑвви мана тӗрӗссипе килӗшет. Кашни сӑввине вуланӑ чухне киленетӗп, савӑнатӑп. Пӗрремӗшӗ Пушкин поэзипе киленетӗп. Иккӗмӗшӗ Пушкинӑн чӑвашла куҫарнӑ, чӑвашла янӑракан поэзийӗпе киленетӗп эпӗ. Тепӗр хут калатӑп, Пушкин вӑл тӗнче поэзийӗн Моцарчӗ. Тусӑмсене мана питӗ килӗшет ҫак сӑвӑ. Кӑна Болдинӑра та эп час-часах калатӑп. Малтан вырӑсла темиҫе йӗркене каласа паратӑп пӗлмешкӗн сӑмах мӗн пирки пынине. Друзья, 1828 ҫулта ҫырнӑ. Нет, я не льстец, когда царю хвалу свободную слагаю, я смело чувство выражаю, языком сердца говорю, его я просто полюбил, он бодро, честно правит нами, Россию вдруг он оживил войной, надеждами, трудами, тата ытти те. Акӑ, мӗнлерех янӑрать ҫак сӑвӑ чӑвашла, тусӑмсене. Эп патшана мухтанӑ чух, ӗненӗр, пач йӑпӑлтатмастӑп, кӑрас йӑла ман пӗртте ҫук. Тусӑмсене эп пытар, туйӑмсене эп пытармастӑп. Ӑна эп саврӑм чӗререн, хӑйӗн ӗҫне тӑвать вӑл сумлӑн, йӗркеллӗ йӑлт халь Раҫҫейре, таҫта та пур халь ырӑ пулӑм. Ан тив, вӑл ҫамрӑк-ха ҫаплах, анчах та уншӑн ют тискерлӗх. Пулать кӑра та вӑл паллах, ҫапах тупать вӑй шеллемелӗх. Чылай эп пурӑнтӑм ютра, чи ҫывӑх ҫынсене курмасӑр мана вӑл алӑ панӑран эп сирӗнпе халь савӑнсамӑр. Хакларӗ вӑл ман сӑввӑма, шухӑшӑма ҫунатлантарчӗ, ман тивӗҫ ҫук-и мухтама ӑна эп чыссӑр ҫын пулманччӗ. Йӑпӑлтататӑп-и? Ҫук-ҫук. Ун пек этем суя та нӗрсӗр, инкек патшашӑн кун пек чух пулсах тӑрать иртме пӗлмесӗр. Ун пек этем калать, ан сав хӑв халӑхна, ан пул пит ырӑ. Вӑл калатех сутта тухсан, сан халӑху нуша эс курӑн. Инкек вӑл чурапа пуҫтах. Ялан престол тавра кумсассӑн, инкек вӑл сӑвӑҫсем пачах сӑмах хушмасӑр пурӑнсассӑн. Пушкин чӑвашла. Чӑнах та, мӗн тери хӑватлӑ сӑмахсем. Анчах та Валерий Владимирович палӑртса хӑвармалла, кирек мӗнле автора та, кирек мӗнле сӑвва куҫарнӑ вӑхӑтра та поэт ҫинче, куҫаракан ҫинче пысӑк яваплӑх. Унӑн мӗншӗн тесессӗн сӑвӑ йӗркисене шайлашуллӑ тунисӗр пуҫне тата поэт мӗн калас тенине, унӑн шухӑшне вулакан патне вӗт-ха тӗрӗс илсе ҫитермелле. Паллах, паллах, Болдинра пӗр-ик ҫул каялла-и вӑл сӑмах каларӑм та ҫав Пушкин уявне официаллӑ уҫнӑ церемонинче сӑмах май каласассӑн Болдинра чӑваш халӑхне, Чӑваш Республикине питӗ юратаҫҫӗ, питӗ хисеплеҫҫӗ. Вот тӗрӗсси, унта чӑваш халӑхӗн кульчӗ теме те пулать. Вот тӗлӗнсе каймалла. Вот уйрӑмах питӗ юратаҫҫӗ чӑваш халӑхне, чӑваш ене. Вот. Вара ирхине утатпӑр Пушкин пурӑннӑ ҫурта. Таҫтан, унта ведь таҫтан та килеҫҫӗ хӑнасем. Унта Тверь тӑрӑхӗнчен те, Питертан та, Мускавран та, таҫтан та килеҫҫӗ, Мурманскран та. Пӗри калать, Валерий Владимирович, тет, скажите, пожалуйста, тет, как это можно переводить стихи, тет, с одного языка на другой язык, тет. Пӗлетре мӗн хуравларӑм эпӗ? Не знаю, терӗм. Пӗлместӗп терӗм. Чӑнах та пӗлместӗп. Мӗнле куҫарма пулать ку? Каппайланни мар, мухтанни мар. Мӗнле чӑнах та пулать? Ну вот пулать-ха куҫарсассӑн. Хусанкай мӗнле лайӑх куҫарнӑ, Айхи мӗнле лайӑх куҫарнӑ. Ҫапла вӗт-ха, уйрӑмах эп Хусанкая мухтанӑ пулӑттӑмччӗ. Петр Петрович куҫару ӗҫӗн чӑн-чӑн ӑсти пулнӑ, пысӑк ӑсти пулнӑ. Тӗрӗссипе илсессӗн чӑваш поэчӗсен чунӗ таса чӑваш халӑхӗ умӗнче. Пӗринчен тепри тӑрӑшса ӗҫленӗ тӑван халӑхшӑн. Ҫакӑн пек сӑмахсенех калама пултарап эп хамӑр композиторсем пирки. Мӗнлерех композиторсем пирӗн пулнӑ? Хирбю, Лукин, Лебедев, Васильев, ыттисем. Вот. Художниксем пирки те. Эпир пуян халӑх, пирӗн культура питӗ пуян, тӑванӑмсем, питӗ пуян. Паллах, ҫак сӑвӑсене куҫарнӑ вӑхӑтра тата ҫак поэтӑн тӗнчине паллах, куҫса кайма та тивет пуль ӗнтӗ. Паллах, паллах. Эпӗ вот уйрӑмах Муса Джалиле юратса куҫартӑм. Мана питӗ ҫывӑх. Эп Муса Джалилре хама куратӑп. Вӑл та ман пекех хулиган пулнӑ чухне хулиган пулнӑ. Пулсассӑн Есенинӑн ҫам пек пӗр сӑввинче ҫам пек калани пур. О, Александр, ты был повеса, как я сегодня хулиган. Вот. Поэт хулиган пулмасассӑн вӑл поэт пулаймасть. Коллег Есенин каланине аса илме тивет. Я вам не кенар, я поэт, я не чета каким-то там Демьяном, пускай бываю, иногда я пьяным, зато в глазах моих прозрений дивный свет. Вот мӗн тӑвас тен, шутласассӑн урлӑ-пирлӗ пурнӑҫра поэт та кирлӗ. Чӑнах та ҫав тери хитре кӑна каларӑр. Ну, Валерий Владимирович, тата паллах ӗнтӗ сирӗн ӗҫсем пирки те аса илер-ха. Эсир ӗнтӗ 24 ҫул Ҫеҫпӗл Мишши фондне ертсе пыратӑр. Паллах, Ҫеҫпӗл Мишши те вӑл пирӗн чӑваш халӑхӗшӗн унӑн пултарулӑхӗ, унӑн сӑввисем пире вӑй-хӑват кӳреҫҫӗ. Ахальтен мар пуль ӗнтӗ эсир Ҫеҫпӗл Мишши ятне ҫак хӑвӑр фонда панӑ пуль ӗнтӗ. Паян эп шутласа илтӗм ҫак передачӑна хатӗрленнӗ май, сӑмах май каласассӑн эп пӗрремӗш хут кун пек скайппа ҫӗнӗлле хутшӑнатӑп телепрограммӑна шутласа илтӗм. Пушкин пирки шутланӑ май, енчен те Ҫеҫпӗл Мишши тепӗр 10-15 ҫул пурӑннӑ пулсассӑн, Пушкин пӗлетпӗр ӗнтӗ 37 ҫул пурӑннӑччӗ пулмалла. Вот. Енчен те Константин Иванов тепӗр 10-15 ҫул пурӑннӑ пулсассӑн, мӗн чухлӗ шедевр вӗсем парнелетчӗҫ чӑваш халӑхне, тӗнче литературине ҫапла вӗт-ха. Тӗп-тӗрӗс. Ҫеҫпӗл 22 ҫулта ҫичӗ уйӑх пурӑнать ҫӗр ҫинче. Вӑл вилмен, вӑл паян та чӗрӗ. Эпӗ ӑна пӗлетӗп, туятӑп, Ҫеҫпӗл вилмен вӑл. Анчах та вот чӗри тапма чарӑннӑ унӑн 22 ҫулта ҫичӗ уйӑхра. Константин Иванов 25 ҫулта каять лере, ҫӳле ангелсем патне. Вот мӗн тӑвас тен, ҫавӑн пек пулнӑ. Ҫеҫпӗл фондне илес пулсассӑн, 96-мӗш ҫултанпа ӗҫлет вӑл фонд. Вӑл ведь калама кӑна патшалӑх пулӑшмасть, юлташсем пулӑшнипе, ырӑ, маттур чӑвашсем пулӑшнипе мӗн чухлӗ ырӑ ӗҫ тунӑ. Ҫеҫпӗл кӑвайчӗ поэзи фестивалӗ миҫе ҫул ирттертӗмӗр, юлашкине пӗлтӗр ирттертӗмӗр Ҫеҫпӗл ялӗнче. Ҫеҫпӗл Мишши премине пӗтме памарӑмӑр эпир. Малтан комсомол панӑ вӑл премине, кайран комсомол перестройка пуҫлансан, ҫӗршыв аркансассӑн пур пулма пӑрахрӗ те Ҫеҫпӗл Мишшин шӑпи ҫакӑнса тӑчӗ. Мана калаҫҫӗ, ачасем, Тургай Ҫеҫпӗл премине ил-ха, Ҫеҫпӗл фончӗ памалла пултӑр-ха. Вот мана вӗсем те 17, те 19 медаль пачӗҫ протоколпа, актпа, тата ытти те, тата ытти те. Ман шутпа, Ҫеҫпӗл Мишши премийӗ паян Чӑваш Енри, Чӑваш тӗнчин чи сумлӑ наградӑсенчен пӗри. Кӗнекесем кӑларатпӑр, хӑвӑрах куратӑр вӗт-ха. Тӗрлӗ халӑхсемпе туслӑха ҫирӗплететпӗр. Халь юлашки вӑхӑтра белоруссемпе уйрӑмах хутшӑнусем ҫирӗпленчӗҫ. Савӑнӑҫлӑ хыпар пӗлтерме пултаратӑп. Кӗҫех Минскра Ҫеҫпӗл Мишшин кӗнеки тухать белорусла. Микола Метлицкий куҫарнӑ пӗтӗм сӑвви пулать Ҫеҫпӗлӗн ку кӗнекере. Ку питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Пӗлтӗр вара Дагестанра тухрӗ Ҫеҫпӗл кӗнеки, акӑ вӑл кӑтартма пултаратӑп. Магомед Ахмедов Ҫеҫпӗлӗн сӑввисене куҫарса куҫарчӗ аварла. Авар чӗлхи вӑл Расул Гамзатовӑн чӗлхи. Савӑнӑҫ Витя, савӑнӑҫ. Паллах, паллах. Вот ӗҫлетпӗр, кӑштӑртататпӑр. Ҫеҫпӗл фончӗшӗн мана намӑс мар. Ҫапла. Вот эсир унччен палӑртса хӑвартӑр, маларах эпӗ шкулта вӗреннӗ чухне те астӑватӑп, Ҫеҫпӗл кӑвайчӗсем иртетчӗҫ. Шӑпах ҫакӑнта пултаруллӑ ҫамрӑк поэтсем темелле, ҫамрӑк ачасем ӗнтӗ, шкул ачисем, вӗсем сӑвӑ ҫырассине кӑна мар вӗт-ха, вӗсем сӑвӑ вулас пултарулӑха та кӑтартса тупӑшатчӗҫ пӗр-пӗрин хушшинче. Ҫакӑ вӑл паянхи кун та ҫакӑн пек кӑвайт, Ҫеҫпӗл кӑвайчӗсем пек япала ирттерсен вӑл, паллах, пулас ӑрӑва вӑй-хал парать. Паллах, эп савӑнса аса илетӗп вӑл Ҫеҫпӗл кӑвайчӗсене, савӑнса аса илетӗп. Ҫӑмӑл марччӗ пӗрре те. Уявӗ иртнӗ хыҫҫӑн веҫ ывӑнса, пушанса юлаттӑмччӗ. Анчах та ачасем мӗнле савӑнатчӗҫ. Эп пӗлместӗп, ытти республикӑсенче тунӑ-и ун пеккине, туман-и ачасем валли ятарласа поэзи акатуйӗ. Ведь кӑвайт чӗртетпӗр, ачасем кӑвайт умӗнче сӑвӑсем калаҫҫӗ, Ҫеҫпӗл сӑввисене, хӑйсен сӑввисене, ҫӗнтерӳҫӗсем тӳлевсӗр путевкӑсем илеҫҫӗ Артека кайма, Орленока кайма. Вӑл ведь тӗлӗнмелле ведь вӑл. Вот, паллах, ирттермелле ӑна, анчах та вӑл пӗр ҫын ӗҫӗ пулмалла мар. Туркай ӗҫӗ кӑна пулмалла мар, вӑл патшалӑх ӗҫӗ пулмалла. Эп пӗлетӗп, тутарсем Тутар Республикинче чылайранпа ирттереҫҫӗ Сэлэт текен фестиваль темелле-ши ӑна, темскер, ну, пухаҫҫӗ пултаруллӑ ачасене. Унта миллионшар тенкӗ ҫитет Тутарстан правительстви. Вот, ертсе пыраканни пирӗн Джаудат Сулейменов, Патӑрьел тутарӗ, профессор вӑл, чӑвашла питӗ лайӑх пӗлет, ман юлташ. Халь Испанире пурӑнать. Вӑл патшалӑх ӗҫӗ пулмалла, талантлӑ ачасемпе ӗҫлесси, вӗсене аталанма пулӑшасси. А пирӗн Герман Лебедев ячӗллӗ лицея та хупрӗҫ. Эпир ӗнтӗ шансах тӑратпӑр, пирӗн пӗтӗмпех ҫакӑ ҫак ӗҫ-пуҫ йӗркеленсе каясса. Валерий Владимирович, шел пулин те, уйӑрнӑ вӑхӑт пӗчӗккӗн вӗҫленсе пырать. Ҫавӑнпа та, паллах, кашни ҫыннах вӑл хӑйӗн умне ӗмӗт-тӗллевсем лартать, вӗсене пурнӑҫлама тӑрӑшать. Ҫавӑнпа та эсир малалла мӗнлерех ӗмӗт Тӗллевсем лартрӑр-ха хӑвӑр ума. Ну, ҫитес вӑхӑтра Турӑ пулӑшнипе манӑн ҫӗнӗ кӗнеке тухса каймалла. Ак телекуравҫӑсем ӑна курма пултараҫҫӗ. Ку макет текенни тӑван яла кайӑк пулса эп килтӗм. Курнать-и ҫук-и, пӗлместӗп. Ку кӑна эпӗ ку кӗнекене халалларӑм Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине тата Чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарнине халалларӑм. Ку кӗнеке поэзине юратакансемшӗн ман шутпа лайӑх парне пулать. Тата ҫитес вӑхӑтра кӑларатӑп югославсен серб халӑхӗн паллӑ писателӗн Милутин Джуричковичӑн калавӗсен пуххине кӑларатӑп чӑвашла. Вӑл аслӑ класра вӗренекенсемшӗн лайӑх парне пулас пек туйӑнать. Ҫапла. Но Валерий Владимирович паҫӑр кӑларӑм пуҫламӑшӗнченех, тӗрӗсрех каласассӑн, пирӗн калаҫу пуҫламӑшӗнчех эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, эпир ӑна вӑрттӑнлӑхра хӑвартӑмӑр ӗнтӗ. Эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх, эсир паян ҫав тери хавас кӑмӑл-туйӑмпа ҫӗнӗ куна пуҫланӑ. Ахаль кӑна мар, эсир тата паян сӑвӑ ҫырма пуҫланӑ. Ҫакӑ та мана питӗ савӑнтарчӗ. Сирӗн передачӑр мана чӑрмантарчӗ сӑвва ҫырса пӗтерме. Анчах та эп куншӑн савӑнатӑп кӑна. Пуҫланӑ япалана ҫырса пӗтерӗп-ха. Вот малтанхи йӗркине вуласа пама пултаратӑп. Вот Тархасшӑн. Ку общежити маншӑн питӗ хаклӑ. Тӑван кил пек вӑл маншӑн тахҫанах. Кунта пурӑнать тахҫантанпах ман яшлӑх. Чӗнет вӑл хӑнана ялан мана. Хам тахҫан пурӑннӑ общежити панче паян ирхине уҫӑлса ҫӳрерӗм. Вӑл университетӑн улттӑмӗш общежитийӗ. Вот ҫак йӗркесем пуҫа пырса кӗчӗҫ. Турӑ пулӑшсан ҫырса пӗтерӗп-ха. Эпир вӗт нумайӑшӗ ҫамрӑк чухне общежитире пурӑннӑ. Ҫапла-и? Ҫапла, студент вӑхӑчӗсем пирӗн общежитинче иртнӗ. Анчах та эпир ҫак общежитинче пӗр ялти пек, пӗр ҫуртри пек пурӑнаттӑмӑрччӗ. Пурте пӗр-пӗрне паллатпӑр, сывлӑх сунатпӑр. Паянхи кун та вӗсемпеле яланах сывлӑх сунатпӑр, пӗр-пӗрне кулсан йӑл кулатпӑр. Паллах, пирӗн ҫак студент вӑхӑчӗсем аса килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эп ку сӑвва общежитире чи лайӑх вӑхӑчӗсене ирттернӗ студентсене халаллатӑп. Ҫапла. Ну, Валерий Владимирович, палӑртмалла каларӑмӑр ӗнтӗ, вӑхӑт вӗҫленсе пырать. Ҫавӑнпа та пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунас килет-ха сирӗн? Эп мӗн сунма пултаратӑп? Савӑнса пурӑнмалла. Асра тытмалла пурнӑҫ самантлӑх кӑна. Кун пирки пин хут калатпӑр. Пурнӑҫ кӗске, пурнӑҫ самантлӑх кӑна тесе. Пурпӗрех ҫакна манатпӑр, час-часах асра тытмастпӑр. Пӗлетпӗр пулсассӑн та асра тытмастпӑр. Ҫапла вӗт. Пурӑнмалла. Ку кӑҫал, паллах, уйрӑмах йывӑр ҫул пуриншӗн те. Иртет, иртмен ҫил-тӑвӑл ҫук. Шуса иртсе кайман хура пӗлӗт ҫук, иртет пӗтӗмпех. Пӗр-пӗрне ытларах хакламалла, пӗр-пӗрне ытларах юратмалла тата поэзие юратмалла. Поэзи вӑл таса сывлӑш, поэзи вӑл янкӑр тӳпе, поэзи вӑл ирхи хӗвел, поэзи вӑл ытарма ҫук илемлӗ шуҫӑм, поэзисӗр пурнӑҫ пурнӑҫ мар. Апла пулсан тавах сире, Валерий Владимирович, пирӗнпе ҫыхӑнӑва тухнӑшӑн. Эпир шансах тӑратпӑр малалла та эсир пире сӑвӑсемпеле, ҫӗнӗ хайлавсемпе савӑнтарасса, пире хавхалантарасса. Сире те эпир вӑй-хал сунатпӑр, ҫирӗп сывлӑх пултӑр. Чун-чӗрере яланах сирӗн юрату хуҫалантӑр. Ҫемьере те сире мӑшӑр хытӑрах юраттӑр, ачасем, мӑнуксем сире савӑнтарсах тӑччӑр. Тавтапуҫ. Курнапӑр-ха. Пурӑнатпӑр. Ҫапла. Сире пысӑк тав, Валерий Владимирович, пирӗнпе ҫыхӑнӑва тухнӑшӑн. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпӗ вара аса илтеретӗп. Эпир паян эпир чӑваш халӑх поэчӗпе Валерий Туркайпа скайп мелӗпе ҫыхӑнӑва тухрӑмӑр. Анчах та пирӗн уйӑрнӑ вӑхӑт вӗҫленсе пырать. Ҫавӑнпа та паянхи куна пурне те ӑнӑҫлӑ, тухӑҫлӑ ирттерме сунатпӑр. Палӑртнӑ шухӑшсене сирӗн пурнӑҫа кӗртмелле пултӑрччӗ. Тепӗр хутчен аса илтеретӗп. Халӗ коронавирус чирӗ анлӑ сарӑлнӑ май паянтан ҫимӗк эрни пуҫланать. Ҫавӑнпа та халӗ ҫӑва масарсем ҫине кӗртмеҫҫӗ. Эпӗ шансах тӑратӑп, эсир йышӑннӑ саккуна йышӑннӑ хушӑва кирлӗ пек йышӑнасса, ваттисене килте асӑнасса. Ҫапла, эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар сире юратса Ксения Алексина.